Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onorár muúntu diyán ejenda loiyóre házir óiyi. First ejenda óilde, what is unity? Unity hoóde yían ki? Unity hoóde yían ettefak. Aijja añára, añárar tarikore añára ki gorí sai? Meliyóre sai. Añárar koum, añárar Ruáingga koum, aijja añára uggúa kiyónor baade yó, uggúa zat ónor baujud yó, añára ettefaki no táknor zoriya, ettefak no táknor zoriya, aijja añárattún duniyar kuna kuna lansan, dhoilla bodhoilla muckilator mukabela ókkol añárattú ki gorá foijjé, gura foijjé. Yíanor target óilde, añára Ruáingga community zibá asé, íba ettefak edde ettehad no táknor karone, aijja añárattún dhoilla bodhoilla muckilator mukabela ókkol gorá foijjé. Toi, aijja onorá soó, endilla ki ókkol asé, ettefaki tákte óite gile, añáráre honókkan hamor mazé niyoli lamidde óite gile, Allah taala añáráre waki kamiyab goráibo. Yían kamiyab gorái ki no gorá, onorá tarikor fata ókkolore ki gorí soó, meliyóre soó. Zeéndilla niki uggúa añárar lidar hozorot ókkole hoóille fúinnilam, uggúa Tatari koum, Tatari koumore tará ettefak, ettehad tákonor duara Allah taala taráre ki goráiye, kamiyab goráiye. Añára zodi ettefak tákitam, añára lidar, zin lidar ókkol asé, lidarore lidar moton manawonti gorítam, alemore alemor moton manawonti gorítam, maistorore maistoror moton manawonti gorítam, ar borore izzot gorítam, cóñçore rahám gorítam. Añára zodi añárar communityr mazé ei jiníc ín añára anitam, ar añárar nojuwan ókkol, murubbi ókkol, ín bekkúnottú zodi ei jiníc yían tákito, ettefaki jiníc yían tákito, incállah Allah taala añáráre eddin na eddin ki goráito, kamiyab goráito. Ehón añára zin maistor ókkol asé, maistoror part loi maistor ókkol ki gorír? Mani, zattú ziyán gorá foré yían gorír, awamottú ziyán gorá foré yían gorír, moloi ókkolottún ziyán gorá foré yían gorír. Há, onorá tarikor fatare ki gorí soó, algai soó. Añára zodi zar zar cokúr loi, zar zar target loi tete duñri dite gile añáráre monzile moksús Allah no foóñsaibo. Añára bekkún zodi ettefak edde ettehador uore tákiyóre añárar mustakbolore for goitté mone hoódde óite gile, añárattú bekkúnottún ettefak ettehador uore táki mumikká hañiyóre ki gorá foribó, bará foribó. Dui lombor ejenda óilde, añárar ziyán, what is freedom? Azadi hoóde ki jiníc? Azadi hoóde ki jiníc yían añárar koume no zane, no siné. Añárar koume ze jiníc yían ki gorí félaiyé, añárar koume ze jiníc yían hárái félaiyé, hárái félaiyé de jiníc yían añára abar ki gorí no fari, tuaiyóre loi no fari. Yar age agor tuarik ókkolore, agor history ókkolore onorá meliyóre soó. Arkan hoóde zaga yíanor mazé abadi wala ekkán zaga accíl. Din dormo kayem accíl, endilla ekkán zaga accíl. Mosjid accíl, madrasa accíl, talibe elóm ókkol accíl, bekkún accíl. Mogor bekkún táknor baujud yó añára azadi hoóde ki jiníc, yían añára no zani de tolla buli, añára no siní de tolla buli, añárattún bekkún sinaiyóre tuliyóre loi giyói. Karon yíanor fisóttu ekkán boro ekkán mawala asé, yíanor líkiyan hoódde óite gile, añára ziyán Arkanor gíra, sairó dhákottú ziyán gíra accíl, gíra yíanoré añára mozbuti báfe, sokto báfe añára gíra buli ki no gorí, mone no gorí, gíra no óiyo di. Onorá buzí soó, onorá tarikor mazé soó. For example, ekzone ekkán ki lagaiyé, kéti lagaiyé, kéti yíanor sairó dhákottú zodi mozbuti gorí gíra no dódde óite gile, ei manúic íbaye kétir zodi gíra no diyóre kétir acá goródde óite gile, taré bekuf hoó no zaibo né? Bekuf hoó zaibo. Yá yó añára Arkanor mazé ze ham ki loiyóre gíra diya foré, hondilla gorí gíra diya foré, hon torika loiyóre gírare kayem raká foré, añára yíanor uzu ki no diyóre, diyan no diyóre, Añára yiánor uzu diyan no diyóre, añára ki gorir? Arkanor acá gorir. Zeilla niki gira sára maincé kétir ki gorér? Kétir uzu ki gorér? Tawajju der. Híbare zeilla gira sára kétir uzu tawajju der, híbare ki buli hoó zar? Bekuf buli hoó zar. Yá añára gira sára, añárar rokto féla sára, añára zodi Arkanor ki gorí dóito gile, Arkanor yadgari gorí dóito gile, añárare ki buli hoó zaibo? Bekuf buli hoó zaibo. Acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Añár ejenda gán eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.